Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀing hmâo uañ kơ lăn tơlơi lăn. Lăng kơ čăm gru mơsa. Mông anai kơmơi kơ lŏm pơbang mĕt wa ană tring plơi pla khăp ƀing, anai kơmơi kiăng mơdah hăng tơlơi yet lê, ră ruai kơ tơlơi hơdip phung roh Yuan klin. Laih dơ̆ng arăng hmâo ƀuah tơ ñu mă bruă yua dah soh tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn mĕt wa, hrơi anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Lu kơ tơpul arăng ƀuah djăp čar lĕ kơ kơnuk kơna Việt Nam soh tơlơi phiăn. Mrô sa ñu tlĕ dŏp mơnuih, dŏ mơnuih tị nạn anih čar Thái Lan. Mrô dua ñu čăm piêng mơnuih ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta anih krĭng Dak Lak. Yua dah kiăng nao tuh ia sŏ mrô ƀơi anih ƀôn anŭn. Laih mrô tlâo, tơ ñu soh tơlơi phiăn hơget, ñu mă ma túy mơ̆ng čar arăng, pia čar kơ ñu, laih dơ̆ng ñu lĕ čar ñu ƀu hmâo soh ôh. Mrô pă, hiư̆m pă, laih dơ̆ng rĭm thŭn, rĭm ƀuăn, rĭm blan, ñu ƀuăn grơ̆ng ƀơi anăp ƀôn hơgŭm, laih dơ̆ng ngă bruă hiam laih. Ƀu hmâo soh laih dơ̆ng hăng tơlơi ngă sat kơ phung mơnuih mă bruă kơ tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih ôh. Tui ră anai lĕ ta ƀuh ñu dŏ ƀơ̆ng Y Krĕč Biă, krĭng Dak Lak yua hăng tơlơi đaŏ. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ pih păng kơmơi mơdah hăng tơlơi yet lê anai lĕ, ta ƀuh hơget Yuan ñu huĭ kơ ta ră anai. Yuan ta lĕ chung, cộng sản ta nói riêng. Yua anŭn cộng sản lĕ ră anai ñu lợi dụng mưu mô, lu pơmă ñu kiăng ngă mơneč, kiăng tui pơmŭt pih păng kơ ană ƀôn sang ta mŭt kơ tơ ñu. Hiư̆m pă, ñu yua hăng tơlơi sung tang, brơi ană ƀôn sang ta mŭt tơ ñu. Tơdah ñu ƀu yua ôh tơlơi sung tang lĕ, ană ƀôn sang ta mŭt kơ ñu ôh, ñu dùng bạo lực. Yua anŭn lăm lơ 21, blan 4 thŭn 2023. Ta ƀuh hiư̆m pă? Ta ƀuh klă. Ñu pia nao ling kơhan, pia nao asâo. Pia rơdêh dâo, nao čăm piêng, pia nao ia drao. Mơ̆ng ta, Yuan pia si čai anŭn. Nao ngă kơ ană ƀôn sang đa čuh tơkai, đa čuh tơngan yơh, ñu čăm kơ tơgơ̆. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn lu mơta dơ̆ng ră anai. Anŭn ră anai lăm blan anai lĕ hmâo tlâo bản báo cáo. Arăng ƀuah tơ ñu, arăng pơĭt tơ ñu kiăng ñu trả lời kơ bruă ñu mrô sa. Ñu kiăng nao tuh chất thải ƀơi anih krĭng Dak Lak anŭn. Ƀu đĭ kơ ta sa iăm ta. Hiư̆m pă ană ƀôn sang nao ơ lĕ hă. Ñu kiăng nao tuh anŭn. Pơ ñu lĕ pih păng mơnuih Tây Nguyên. Dân chủ, ñu văn minh ñu lĕ. Anai ta ƀuh čuh ƀơi dân chủ anai. Dân ƀu hmâo chủ, ñu chủ. Cộng sản Việt Nam yơh, ñu chủ. Git gai, čăm piêng kơ ană ƀôn sang, tui hlơi ñu kiăng ngă. Sa, bản báo cáo dơ̆ng. Tơlơi kơ ñu mă, Y Krĕč. Arăng brơi ñu trả lời, ñu lĕ Y Krĕč lĕ đaŏ theo kiaŏ tơ mơnuih, ƀing mơnuih soh sat. Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên ƀu hmâo ôh, ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua Y Krĕč ta lĕ hmư̆ mơ̆ng arăng đôč. Hlơi ñu hmư̆? Tui pơ čar Mi dih hlơi thâo anai, čar Mi dih ih hin. Čar Mi dih Aga, anai yơh. Aga anai yơh mơ̆, tơdah ƀing dih soh khủng bố, tui hăng ñu lĕ anai, kẻ xấu. Yua hơget Mi ƀu mă, trong nước Mỹ lĕ, ih thâo, chống khủng bố toàn thế giới, bất cứ nước ƀơi, soh tơlơi phiăn, Mỹ tự giải quyết. Yua hơget lĕ Mi ƀu mă ôh Aga, yua hơget Mi lĕ ƀu mă, mă brin, hin anai. Yua anŭn yơh ta ƀuh. Tlâo. Arăng brơi báo cáo ñu trả lời kơ arăng lĕ trong vòng blan anai. Mơ̆ng blan 4 truh blan 5. Brơi kết thúc trả lời ba bản báo cáo quốc tế, brơi kơ tơ ñu. Cộng sản Việt Nam anai trả lời kơ arăng. Mrô sa dua dơ̆ng, tlâo dơ̆ng. Kơ tơlơi hiư̆m pă. Ñu mă mơnuih tị nạn anih ta čar Thái Lan. Ñu mă dŏp. Pia kơ lĕ lŏn čar ñu dih. Đường Văn Thái. Ih ƀuh yơh. Hmâo tlâo kơtrĕč anai arăng brơi ñu trả lời. Hiư̆m pă kơ bruă kơ ñu ngă. Hơnai ƀu djơ̆ riêng kơ čar Mi ôh hil. Djơ̆ quốc tế ôh hil kơ ñu. Wơ̆t čar Thái anai hil mơ̆n. Kơ anai ñu tuh nua kơ čar Thái gơ̆. Anŭn Trần Duy Nhất hlâo dih lĕ ih thâo laih. Tơ kơ ruă rui kơ tơlơi Trần Duy Nhất hlâo anai tị nạn anih čar Thái Lan. Ñu ăt dŏp mă arăng nghi ngờ lĕ arăng đing kơ čar Thái anai yơh. Tiếp tay kơ Đảng Cộng sản. Samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Ñu ngă bruă ƀu hmâo hệ thống ôh. Ñu tlĕ dŏp mơnuih. Ñu jai janh ñu đuaĭ lŏn tlê mơ̆n. Ih ƀuh ñu mŭt pơ anai hiư̆m pă ñu thuê teh arăng ñu mă mơnuih. Ƀu hmâo liên quan kơ sát hại ôh. Lĕ anai dŏng, anai kah arăng thâo bằng chứng. Jing ƀu djơ̆ čar Thái mơ̆ soh, jing kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam tăm ñu soh. Ñu mă mơnuih, ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta krăp lăng mĕt wa ană tring ƀôn sang. Kơnuk kơna Việt Nam tŭ ƀơi ñu či đom. Tŭ ƀơi či ngă kơtang kơ ană tring ƀôn sang plơi pla lĕ. Yua anŭn dŏ sa mơneč đôč, ră anai Việt Nam ƀu dưi ngă sa mơta lơkơt ôh. Lŏn ih ñu mă, krư̆ ih ñu krư̆ laih, čăm ih ñu čăm laih. Ñu dŏ huĭ ta sa đôč ñu dŏ huĭ kơ ta. Kơt ñu huĭ. Ñu huĭ ta pran jua lĕ, Yuan pia gum gôp đoàn kết đôč. Kơnơ̆ng ană ƀôn sang ta tơlơi kơ đoàn kết ñu huĭ mă. Yua anŭn ta anih dua tlâo čô. Ƀu hmâo thâo ñu ƀu thâo ôh, tơ anŭn ñu ƀu brơi ôh. Ñu ngă mơ̆ng tơlơi gom tăp năng ñu prŭng, tăp năng ñu rơmă krư̆, tăp năng ñu pơdjai. Yua anŭn wa. Anŭn anai lu ayŏng adơi ta hmâo brơi rai tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam kơ anih kring Dak Lak, kơ tơlơi ruă, tơlơi truh. Lu anăn, mơi hmâo anăn, mơi čih danh sách laih. Mơi mơdah ƀing ƀul mơ̆n gum. Laih dơ̆ng hrơi mông. Dŏ sang ia drao tŭm čô. Laih dơ̆ng ñu mă yăm jư hơnai tŭm čô. Mơi hmâo pih yơh. Yua anŭn mơi hmâo kơ pă kơt mơi ngă, mơi hmâo lĕ mơi mơdah. Brơi arăng hiăp tơ ñu, mơi lĕ mơnuih brơi tơlơi mơthưr đôč tơlơi pơhing. Yuan pia cung cấp thông tin kơ ană ƀôn sang ta. Mơi pô mơthưr pơdŏng asăp ruă ruê Dega News krăp rơmô. Anai ñu tơlơi video kơ pih păng ană ƀôn sang ta ƀuh. Djăp pul, djăp čar mơdah kơ tơlơi ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang ta anai. Anŭn mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai pih păng prăk, tơdah ƀu hmâo ôh kơ ană ƀôn sang ta brơi lĕ pơhing. Tơdah ƀu hmâo ôh mĕt wa khŏm tuan ta mơdah rai đang Facebook, YouTube anai dih anŭn. Sĭt nik hmâo tuan lŏn ala ƀu thâo. Kơnơ̆ng dŏ pơ Việt Nam dih anai, kơnơ̆ng ih đăng đĭ. Ñu thâo điện thoại ih mơ̆n. Ră anai hiư̆m pă lĕ, lan tràn thâo laih. Dŏ rŭng răng, lăm lơ 21. Yua anŭn. Biă mă ñu ană ƀôn sang hơdip hăng tơlơi hơ̆k mơak đôč mĕt wa, tơlơi pih ƀơ̆ng, tơlơi đem čem sar gơ̆. Laih dơ̆ng tơlơi đa kri kơphê gơ̆, yua pơdai đa, đa pih mă prăk anai, mă prăk adih. Hiư̆m pă ñu mă ngă kiăng kơ hơi ană ƀôn sang ñu rŭng, ană ƀôn sang ta rŭng. Ñu ba nao rơdêh, kiăng nao tuh jah, tăm ñu ngă. Pơ ană ƀôn sang, tơdah ƀu rŭng lĕ, hiư̆m pă. Pơ ană ƀôn sang, ƀu hmâo anŏ dŏ tah. Lĕ ia lip, lĕ ia tơlơi hơdip, tơlơi pih ƀơ̆ng, ñu ia kuat lam, ia mơnơi. Ta im ta anŭn, sĭt nŏk pih yơh. Ƀu hmâo tơlơi hơdip. Ƀuh ană ƀôn sang pơrŭng. Ană ƀôn sang rŭng hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn kơ hơi ñu mă čăm ping. Mơneč kơt ngă anai, mơneč ƀu djơ̆ lĕ tơlơi soh ană ƀôn sang, ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ôh. Soh anai lĕ soh kơ ană Yuan, tăm ñu ngă kơ hơi kiăng mơ̆ hmâo kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn mĕt wa. Lu mơneč tơdah ñu mă ha čô dua čô rĕ arăng kĕp ñu tơlơi soh vi phạm nhân quyền. Ƀuh hiư̆m mă ngă, ñu mă lĕ. Brơi tui ih jah anai kiăng ñu mă čăm. Lăp tăng ñu hlơi pô cầm đầu lĕ ñu mă. Pia pơ huyện, pia pơ tỉnh, krư̆ pơ huyện dih. Laih mơ̆ng anŭn ñu ngă lu mơneč, tăp năng ñu čăm ping, tăp năng ñu brơi ia drao, ñu ngă lu mơneč kiăng prai kơ pih păng kơ ană ƀôn sang ta. Samơ̆ tơlơi anai ƀing ih hnăm pơngăt ôh mĕt wa ană tring ƀôn sang ah, mơi hmâo mơneč, mơi ƀuh, mơi thâo, tŭm anăn. Ƀing arăng dŏ ngă sat, ƀing gih dŏ brơi kơ mơi, laih dơ̆ng ƀing ñu dŏ yăm jư, laih dơ̆ng wăt ƀing dŏ să drao, mơi hmâo pih mă anăn tơgơ̆. Yua rĕ. Yua anŭn tơlơi anai lĕ mơi mơdah brơi ƀôn gum tui duah tui sem, bruă ñu mă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Dân chủ văn minh laih ñu đĕ. Lĕ đất nước Việt Nam ƀu hmâo chính trị ôh. Đất nước Việt Nam hòa bình. Anŭn ñu lĕ ƀu. 54 anh em dân tộc ñu, anh em ñu lĕ ƀu. Či ƀai anh em kơ ñu, ñu lăng mơta anh em kơ ñu, ñu mơ̆ lăng ta anh em mĕt wa. Yua anŭn lu mơta kơ ta ƀuh ră anai kơ tơlơi hơdip. Ană čar kơmar ta, tŭ ƀuah, tŭ brŏk. Sĭt nik yơh, ta lu tơlơi ƀah ayŏng adơi ta ƀôn, ƀôn ah. Samơ̆ pih păng prăk ih anăm rŭng răng, anăm ƀlơ̆ng pơngăt ôh, brơi mơi rơkâo tơ ih pih păng sa pran sa jua. Tui lăm hăng lơ 21 anŭn ih sa pran brơi mơi hơ̆k mơak brơi mă pih păng prăk, arăng či mă prăk brơi kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Ta ngă kah arăng ƀuh, ta nao kah arăng thâo, ta kwưh kah arăng hmư̆. Yua anŭn ta hơdip hăng Yuan lu mơnuih. Yua đưm đă ră hlâo dih, čô lĕ hơdip hăng Yuan anăm mơak, čô hơdip hăng Yuan anăm mơak. Anŭn tơ ih lĕ. Anai ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, ta pih păng prăk, ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo hluh mă mơ̆ng anet truh prŏng. Đa lĕ gơ̆ thâo hơdơr kơ lŏn khăp lŏn čar, ƀuh rơtư̆ juă mơ̆ng gơ̆ thŭn ƀiă. Đa gơ̆ ƀu thâo ôh mơ̆ng thŭn ƀiă truh kơ thŭn tha gơ̆ ƀuh mơak mơ̆n. Yua anŭn kiăng ta lĕ sa pran sa jua hăng tơlơi gum gôp mĕt wa. Yua mơnit anai mông anai lĕ tơlơi ta dŏ čang rơmang ta dŏ lăng. Hiư̆m ñu či trả lời brơi kơ arăng. Ba bản báo cáo anai. Sa, bản báo cáo lĕ ñu mă Y Krĕč. Brơi ñu pơblang brơi kơ arăng kơ̆t Y Krĕč soh. Laih dơ̆ng yua hơget ñu ƀu brơi thông tin báo chí, anŭn tổng lãnh sự Hoa Kỳ dŏ ƀơi Sài Gòn anŭn, anŭn bưp sa krăč lĕ ñu anŭn cản trở mơai. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn yơh. Arăng brơi ñu giải thích kơ arăng. Pơ ñu lĕ đất nước Việt Nam tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, tự do nhân quyền laih. Ƀu hmâo pô hlơi cản trở kơ tơlơi anŭn ôh. Ih ƀuh mơ̆. Samơ̆ yua hơget ñu cản trở mơ̆. Sa. Dua. Laih dơ̆ng tơlơi ur krao ƀôn gah anih kơring Dak Lak. Sa ih mơta anŭn lĕ, hiư̆m pă ta ƀuh. Hmâo tơlơi tơnap tap, hmâo tơlơi ruă, hmâo tơlơi truh, hmâo tơlơi tơnap tap kơ ană ƀôn sang, đa đih sa ai drao, đa ñu mă krư̆ ră anai. Brơi kơnuk kơna Nguyễn Phú Trọng, Phạm Minh Chính, ông Tô Lâm, brơi ñu pơblang brơi kơ arăng, arăng dŏ tơgơ̆n anŭn brơi ñu giải thích kơ arăng anai. Tơdah ñu ƀu thâo ôh giải thích anai lĕ, hiư̆m pă. Việt Nam arăng sẽ pơmŭt ñu cấm vận kơ tơlơi hàng hóa, kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, wơ̆t tơlơi prăk kơ ñu nhà băng čăt ñu. Arăng ƀuăn tơ ñu anŭn. Tơdah ñu giải thích ƀu rõ ràng ôh, ră anai. Mrô klâo, tơ ñu soh hơget, ñu mă mơnuih tị nạn anih čar Thái Lan. Amăng blan anai mơ̆n. Kơ hmâo amăng thŭn anai hmâo klâo kơtrĕč kơ ñu soh. Arăng brơi ka ƀu lĕ ôh kơtrĕč mơkăn. Kơtrĕč anai lĕ arăng brơi ñu giải thích từng chi tiết một. Kơ brơi ñu ƀuh hăng tơlơi bruă ñu mă. Anŭn ñu lĕ ƀu huĭ kơ Mi, ƀu huĭ kơ luật pháp ôh, ñu djăm đe luật pháp quốc tế. Laih dơ̆ng mơnuih tơlơi phiăn ñu kăn oanh lĕ mơ̆. Tui ñu hlơi ñu kiăng ngă. Ta trên hết ñu lĕ, samơ̆ ñu thâo ƀuh kơ tương lai kơ ñu pô, mĕt wa. Anŭn mông anai mơi ruai tơlơi čun anŭn, bơni abih bang mĕt wa, ană tring ƀôn sang khăp ing, mơ̆ng mơnit mông mơi ƀông dơ̆ng, mơi krăp lăng kơ abih bang bruă brơi tơ ñu, kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anai lĕ mơdah brơi. Laih dơ̆ng hiư̆m ñu giải thích brơi kơ arăng, hiư̆m arăng či tơña kơ tơ ñu, ta krăp lăng. Laih dơ̆ng amăng trong, amăng krăp lăng thŭn anai, kơnuk kơna Việt Nam anai hiư̆m pă ñu kiăng ngă. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơi hơ̆k mơak. Tơdah ƀing ih lăng mơi yơh lĕ ka pơtŭm nŭm ôh mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang ah, ih bình luận, subscribe kơ mơi, kah pha brơi lu mơnuih thâo, tui duah tui sem, mơi hmâo mơnit mông, mơi lĕ kơ lĕ dơ̆ng. Mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Bơni ră ƀă anih ră ƀă plơi.